Ẓer acu akka yečča. Dɣa lekwaɣeḍ neɣ acu. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Donc, akken i wen-d-nniɣ, comme d'habitude, akkagi. Ad nexdem akka une petite vidéo. Iya, Chopin. Ad nexdem une petite vidéo. Donc, aql-aɣ-id, c'est un dimanche, dagi di Fransa. Akken i wen-d-nniɣ, ur ẓriɣ ara nekkni d acu ɣ-ixuṣṣen exactement. Muqlet ay atmaten, chaque dimanche, akkagi, ad tafem, iya, Chopin, viens. Allez, viens. Ad tafem akk ixxamen, surtout dimanche tameddit, suffɣen-d les poubelles. Donc, ad twalim verte. Verte-agi, c'est pour le plastique. Tigi nniḍen, c'est pour les ordures ménagères. Yani, les ordures. Voilà, tafem akk, parce que azekka c'est vert, hein. Wagi kan ur ẓriɣ ara yeṭrumpi, yeɛni, deg wass. Xaṭer chaque 15 jours, ttɛeddayen-d Smirtom-agi, wid yeskelfen s wannect-agi s les ordures. Ttawin le plastique une fois par semaine. Donc, ssufuɣen-d akk, ama d le papier, ama d ayen yeɛnan plastique, akk ssufuɣen-t-id inezdaɣ-agi. Inezdaɣ akk i yellan dagi, un peu partout di Fransa kamel. Les poubelles-agi en vert, c'est-à-dire le papier vert, hein, nutni jaune sufella. Vert et jaune, c'est des poubelles pour le plastique, le papier, ur ẓriɣ ara nekkini, mais llant les poubelles nniḍen, les ordures, d tiberkanin, yak c'est pour les ordures. Ayen yeɛnan akk icelman, lbaṭaṭa, iɣsan n ṭumaṭic, neɣ ur ẓriɣ ara nekkini, ayen teččam yugar, neɣ acu tḍeggrem-t-id, llan wid i t-ixeddmen le compost deg jardin-nsen. Llan ugad meḥsub i t-ittawin akkagi, i t-qqaren la poubelle, nutni ttawin-t, sexdamen-t, c'est des déchets, sexdamen-t, c'est des, rnun-t, c'est des engrais daɣen. Llan ugad i t-qqaren yesɛan akka deg uxxam-nsen, deg jardin-nsen akkagi, xeddmen les compost-agi, mais llan ugad i t-iṭeggaren, parce que akka, il y a des gens, ils n'ont pas la main verte, ama au jardin, ama mi d-uqeɛ lmeɛna. Acu yettɛeǧǧaben nekkini di tudrin-agi-nsen, aql-i di taddart-agi zedɣeɣ nekkini, ad teffɣeḍ, icebbeḥ Rebbi am akkenni d timeqbert. Tessam timeqbert, ma truḥeḍ ɣer tmeqbert, ulac win d-yetteffɣen ad iḥewwes. Ḥaca Ḥmed Aberkan, bla Rebbi-nwen, ulac timeqbert i ur netteffeɣ ara, ar d iyi-tettwalim jour et nuit. Ad awen-ssekneɣ nekkini. Alors, ad tleḥḥuḍ, ad d-ffɣeɣ, acḥal iberdan ad d-ffɣeɣ, jamais ad d-mmagreɣ abɛaḍ. Qqareɣ-as tura, est-ce que ttwazedɣen yexxamen-agi, d ṣṣeḥ neɣ? Effectivement, ttwazedɣen akk. Mais kul yiwen yesɛa ccɣel, xas akka d dimanche, mi sɛan akk ccɣel deg yexxamen-nsen, am tlawin-nsen, am yergazen-nsen, kul yiwen acu n ccɣel yesɛa. Surtout, ad twalim, wigi akk tura yettruḥun akkagi, d ugad i d-iruḥen sɛeddan lweekend akked imawlan-nsen, neɣ deg yexxamen-nsen-agi dagi di la campagne, uɣalen akk ɣer les villes, anda llan, wa i Paris, wa i la Bretagne, wa atan ttruḥun ad leḥḥun. Wigi akk, la majorité d ugad yesɛan ixxamen dagi i la campagne, ttruḥun-d weekend ad yesteɛfu, netta d tmeṭṭut-is d warraw-is, mbeɛd ad iruḥ, mi yekfa lweekend, akka le dimanche soir, azekka d lundi, d ixeddamen, mačči am nekkni, ssukksen-as-d i samedi, ssukksen-as-d i dimanche, ur ẓriɣ ara acu sen-ixdem. D'ailleurs, yenna-yas Meɛtub, lexmis mi yuɣ lǧemɛa, yak di Lezzayer imyezwaǧen, ssebt lḥedd ur neẓra acu akka i sen-d-ssukksen. Lɛerḍ ṣṣaḥ, ḥeqq Rebbi, ass-a d Lwennas, Lwennas ara t-id-yenna, yeɛni swaswa kan. Ih, d acu d-tessukkseḍ i samedi dimanche, ay Azzayri, neɣ ay aṭelbi, neɣ ay ineslem, neɣ acu d-tessukkseḍ i samedi dimanche? D acu d-tessukkseḍ, ha? Lexmis mi yuɣ lǧemɛa, i Lezzayer imezwaǧen, ssebt lḥedd ur neẓra ma d tidet i sen-d-ssukksen, neɣ d acu akka i sen-d-ssukksen. Ah, incroyable. Voilà, ad tḥewṣeḍ, ad tekkseḍ lxiq. U yiwen ur s-iqqar, kan di tmurt tura akkagi, ffɣeɣ-d akka, yeɛni, ffɣeɣ-d akked uqjun. Acu ara s-semmin nekkin? Ad bla Rebbi, ruḥ deg-sent. Ay yettawi aqjun, ay yettawi aqjun yid-s. Ur ẓrin ara lɣaci la thérapie, neɣ le moral n lɛebd, mi ara teqqimeḍ d uqjun, neɣ d umcic, neɣ d uyaziḍ, neɣ d tyaziḍt, neɣ surtout les animaux, ma teqqimeḍ akka yid-sen, 10 minutes, 15 minutes, 1 heure, ur ẓriɣ d acu, ẓer yiwen le repos, yiwen, akken ara ires lmux-ik, akken ara tiliḍ, ẓer amek ara wen-tt-sfehmeɣ, lḥaṣun. Nekkini, sincèrement, lukan i yi-ixaṣ umcic, lukan i yi-ixaṣ uqjun, lukan i yi-ixaṣ akk lmal agugam, akk lukan i yi-ixaṣ lḥaǧa akkagi, ça ne va pas. Ça ne va pas. L'absence des amis, je la supporte. L'absence de mes enfants, parce que llant sla ssebba, je la supporte. Supportiɣ akk l'absence, mais l'absence d'un animal akkagi, ur zmireɣ ara. C'est, ad tleḥḥuḍ, ad tettḥewwiseḍ yid-s, netta ad k-yaɣ awal, kečč ad s-taɣeḍ awal, ad tleḥḥum, ur ihedder ara, ur k-ittjin ara, ur k-ittdiranji ara, ur k-ittruẓ aqerruy-ik, ur ihedder ara ɣef medden. Ẓriɣ nekkini, yella un certain respect gar-aneɣ. C'est incroyable, hein. C'est incroyable. Init-as yedderwec Ḥmed Aberkan. Wellah ma derwceɣ, ay atmaten, mi yettɣaḍ-iyi lḥal ma ttwaliɣ akkagi. Atan axxam n Ɛli Ɛumer n At Ṣaleḥ, hat, vide. Neɣ atan daxel n uxxam akk. Kul yiwen d acu ixeddem, kul yiwen acu iqeddec. Wigi, acḥal n tkeṛṛusin yellan din. Ad s-tiniḍ atan ɣelqen akk ṭṭwiqan akk. Mais atan di lǧiha-yin akkinna, tigi d tixxamin yemken n yiḍes. Ad ttqeṣṣiren, ad ttaḍsan, ad tessen un petit coup, neɣ xeddmen barbecue. Voilà. Ur d-uqal meɛna i lɣaci, iɛedda deg ubrid. Nekni ɣas ṭuṭuc. Dagi llant les caméras, ṭuṭuc ɣef yiman-ik. Remplacim les caméras, ɣas ṭuṭuc. Atan tɛedda-d Malḥa, atan iɛedda-d Ḥmed Aberkan, ahan wihin, atan akka. Ya nuɣal, ya nuɣal axaṭer ẓer acḥal n kilumitr ad newt, kan akka awal nḥebbes ara. Aya, anef-aɣ ay iqjan, a sidi, ṭaḥ ad yesseglef. D ayen ccɣel, iqjan, ha? Aya, aya, bébé. Viens, aya. Aya, sani ar din. Teǧǧaḍ teččiḍ taɣarast déjà dagi. Yiwet tikkelt iẓdem-d fell-as yiwen, iẓdem-d fell-as yiwen uqjun, ay atmaten. Annect n leɛǧeb. Lɛar annect n leɛǧeb. Arǧu. Allez, vas-y. Ha-t-an ad sleɣ i lehdur, ziɣ qqimen, ad ttqeṣṣiren tranquillement. Et voilà. Essayez, essayez, ay atmaten. Ad teqqimeḍ taɣmert-nni n lǧameɛ, ad tettraǧuḍ Rebbi ad k-d-yefk. Awi-d aqjun, ṣaḥ ad teffɣeḍ yis, ad tḥewṣeḍ. Ula ad teqqimeḍ di teɣmert-nni n lǧameɛ, neɣ ad truḥeḍ ɣer lqahwa, ad tesfuttuyeḍ i lɣaci, neɣ ad teṭṭfeḍ tiɣmert, ad teččareḍ allen-ik s lɛin. Lɣaci, atan wakka, atan wihin, atan akka, ad d-tekkseḍ akk ddɣel-nni tesɛiḍ akken i d-tekkseḍ akk ɣef medden. Awi-d amcic, qqim yid-s, awi-d aqjun ɣef yiman-ik, ṛebbi-t, lḥu yid-s. Ẓriɣ, de toute façon, le meilleur ami de n'importe quel individu, akken yebɣu yili, yeɣra ur yeɣra ara, yesɛa ur yesɛi ara, c'est un animal. Mačči ḥaca aqjun, ah. Teṭṭef-as akken yebɣu yili, ama d amcic, ama d ayaziḍ, ama d afrux, ama d aqjun, ama d ilef, ama, de toute façon, akk les animaux akk sɛan lḥaǧa, ur ẓriɣ ara nekk amek ara wen-tt-sfehmeɣ. Ur ttamnet ara inselmen-agi i wen-yeskerhen ad testeɛfuḍ. Xaṭer ula d ttejra-nni, ccɣel n bnadem. Ccɣel teskunsuli-k-id. Ttruḥ ara ixxamen n medden, a ccmat. Maca ad k-id-iwali Ǧaɛfer Uqasi, ad k-id-iwet s rrṣaṣ. Wina dagi, ad d-tawiḍ tinna Leqbayel. Même axeẓẓer ur ttxezzir ara s axxam n babɛaḍ. D'accord? Tfehmeḍ? Voilà, xas d Fatiḥa i twalaḍ, neɣ d Malika, neɣ d Ṣaliḥa, neɣ d Saɛdiya, neɣ ismawen-nsent, neɣ d Ǧamila, kra tin twalaḍ, ar ṭṭaq ur ttxezzir ara, neɣ ur ttxezzir ara. Tesliḍ neɣ? Ad k-yečč rrṣaṣ. Ha, ya yemma, yemma, tewweḍ-d ar ubiẓar, a winna. Ḥader iman-ik. Voilà. Iyyan, ṭixer-asen i iqjan. Anef-asen, anef-asen. Ehe. Aql-ak daxel, wagi d aburjwa, ɣef yiman-is, muqel, muqel akka d axxam. Iqjan, ssiɛqa. Iyya, bibi. Ṭixer i tmesxer. Chopin. Viens. Allez. Acu ara s-txedmeḍ? Ad tkerrceḍ, neɣ? Ehe. Akka si nserḥa, ar d yawi ṛṛuḥ-ik. Iyya. Iyya, iyya, bibi. Anef-as, anef-as. Xaṭi, ṭixer-as, ṭixer-as, iyya, iyya. D tameskint, ɛni kwansi dihin. As-d akka, kerwaẓ-nni. Muqel. Ccmat. Akka, nḥewwes cwiya, nqeṣṣer ciṭuḥ. Bon, imi tennam ay atmaten, nekkini, teẓram akk, ṭṭaxreɣ akk ciṭuḥ i politique-agi, axaṭer dayen, ḥekmen-iyi 20 sna lḥebs, donc dayen, aql-i xellṣeɣ ddeɛwessu nwen, ay Iqbayliyen inselmen, neɣ ay inselmen Iqbayliyen, xellṣeɣ ddeɛwessu-nwen, neɣ ay Aɛraben, xellṣeɣ ddeɛwessu-nwen, dayen, 20 sna lḥebs, ad d-inin Ṛebbi, taya, mačči d axeṣṣar. Ur d as ad tekker a Ḥmed Aberkan, 20 ans de prison. Ah, ya ddin Ṛebbi. Aha, aha, ur nɣiɣ, ur ukireɣ. Aha, kan meqqar xdimeɣ lḥaǧa. Kan meqqar rbiḥeɣ. Kelxeɣ-ken a Leqbayel, rebḥeɣ. Ah. Yenna-yi-d yiwen, mi s-nniɣ ad ḥebseɣ akk. Ur heddreɣ ara la f lislam, la f politique. Yenna-yak bac ad tkecmeḍ ɣer tmurt. Ḥareq ddin yemma-k. 20 sna lḥebs ad tkecmeḍ ɣer tmurt. Ama ḥebseɣ, ama ur ḥbiseɣ ara, ur zmireɣ ad kecmeɣ ɣer tmurt. Mais c'est incroyable, lɛibad, comment ils réfléchissent, mer ttafen ad tekkrubiḍ, mer ttafen, ur ẓriɣ ara nekkini, ad k-ttferriǧen, d amuddir, ad k-tesserɣeḍ, ad smeḥsisen. Ad ttwalin. Ddin Ṛebbi, akka d lɛibad, akka d lɛayn sɛan kra n Leqbayel. Ad tt-iqil Ṛebbi, yeɛni, ufwad-nsen yerɣa. Yerɣa ufwad-nsen. Ẓer, ad d-iniɣ, ḥareq ddin Ṛebbi-nwen. Yugad yesɛan akk ddɣel rkul. Dadda-k Ḥmed Aberkan, il vit comme mieux que Tebboune. Je vis comme un prince. Fehmeḍ? J'ai jamais, jamais ssutreɣ yiwen. Déjà, c'est très important. Hein? Ṣṣeḥḥa zga tella. C'est encore important. Jamais de la vie ur ččiɣ ara, neɣ qqimeɣ i laẓ, ama di tmurt, ama dagi di Fransa. Yerna jamais yerra-yi lḥewj ar n'importe quel Kabyle, akken yebɣu yili. Yesɛa neɣ ur yesɛi ara, yecbeḥ neɣ ur yecbiḥ ara, zeddig neɣ ur zeddig ara, je m'en fiche. Moi, ce qui m'intéresse, je parle de moi. Ahan akk, awi-d le Kabyle akinin. Gérant du service Aḥmed Aberkan, d amezgas. D amezgas, di tmurt, dagi. Wi ḥaca win akinin Aḥmed Aberkan m'a rendu service. Oui, j'ai rendu service à beaucoup de gens. Effectivement. S leɛqel ay aɣyul. Ccmata. De toute façon, contrôle radar yella. Iyya a bébé. Iyya. Ki tfilmeɣ. Ɛni ssuden-iken-id les Kabyles. Ssuden-iken-id uqjun. Acu-tt tura ttejra-agi, aytmaten, di leɛnaya-nwen, ur d-tellim ara? D acu-tt tagi? D acu-tt ttejra-agi? Aḥeqq Rebbi ar d axeṣṣar. Je ne sais pas. Incroyable. Awa d snulfuyen da. Wagi diɣen. Wagi cbiɛ Rebbi nesɛa-t di tmurt. Wagi diɣen nesɛa-t di tmurt. Wagi d lwerd nesɛa-t. Wagi diɣen nesɛa-t. Mais ur nesɛi ara akka le sapin-agi, wagi, c'est des cyprès i s-qqaren wagi, muqel akka yewweḍ. Atna leḥyuḍ tura, leḥyuḍ iṛumyen. Hat. Wagi d lḥiḍ iṛumyen. Mačči d le parpaing. Non, c'est une haie. Hat. Taille bien, sidi. Wagi leḥyuḍ iṛumyen. Ad nɛeddi sya. Allez, vas-y. Aya, ula nekkni nesɛa am tmurt, hat. Nesɛa azrib. Qqaren azrib. Tizribin, azrib. Les impasses. Hada nesɛa les impasses ula d nekkni. Hada c'est une impasse. Eh oui. Tewhim, tikwal qqar-as, waqila mmuten. Personne. Mais ils sont tous occupés. Deg daxel deg yexxamen-nsen, akked tlawin-nsen, akked warraw-nsen, ttqeṣṣiren. Ẓer am lɛeqliya nniḍen, nekkni kul dqiqa ki d-issufeɣ ccix deg uxxam. Allahu akbar! Ay, ffeɣ-d akka, a ddin n baba-k! Aw! Ayɣer ad neffeɣ? Tura yesmar-aneɣ. Dagi ulac wayen d-issuffuɣen. Iyya. Ulac wayen d-issuffuɣen deg uxxam. Ay, ma tetteffɣeḍ xemsa iberdan par jour, neɣ setta iberdan par jour. Wagi meḥsub ar lǧameɛ-k. Rnu-yas ma ad teffɣeḍ ɣer imeddukal-ik, ad teffɣeḍ ɣer lxedma, ad teffɣeḍ. Ṣafi ur tettnejmaɛeḍ ara s axxam. Wagi ulac wayen d-issuffuɣen. D amqennin. Eh oui. Ok, aytmaten. Tezdeg, ssiɛqa, igenni imlaḥ, lǧennet. Aha, atta lǧennet. Voilà. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥennu fell-awen. J'espère nqeṣṣer-d akk ciṭuḥ. Ad nruḥ ad nkemmel, ad nḥewwes ciṭuḥ.